Pathen lungsetna ti ding ham, Pathen gaosapna ti ding ham, kum 2022 a pat a boina ahin sem u hi. Churachandpur lama hung kipan, hung kipan in, kum 2023 in boina hi sangtah a hung pai tai. Hiche boina hi akichenna gamsung Meitei ti ding ham, Meitei te galbol hi vetna hi. Lungdon um tah khat thil chu ahitai. Thinglhang a cheng ho. Iti lampang a imu ham ti chu la kihe thei tapoi. Tuhin ivet nai le kum 2023 sung jani tarik 5, date 5 ni chun hiche Maikai sese a hi suhchai tei ding ti chu Lian pen u ahi. Jani chun hiche Khoken kiti Saheibung, Jangnunphai, Songjang sese hi chai tei dinga bolna u ahin. Vangset um tah in keiho Jangnunphai khosung mite ho sese jong chu kapang jou tahih uvin. Jangnunphai iti inchen kisema, iti kingailutna, iti kipan vang hin akijou tahih. Ikhang a kile jou ding thil vang ahi tapoi. Inei igou ima, mi a ding ma hi hi jongle, inchenna lampang a, ichate itu. Ipi ham? Pistol hi. Chela. Pistol long sao te. Chele pumpi. Lungmonpina kham thil kinei tai, tia kilungmonpi ho, thil ho jouse hi. Jani den nga ni sin ha ha nei nei pi ja ta in. Hiche toh kilhon chu na kigenthei behseh tan, numei chapang alungling lauvin, alung hesoh gam tauvin. Nute ho, akham atam a toh, hiti hin, an neh tui don kisuh um talouvin, hinkho kiman lai hin, Boljang a phat chomkhat kikinon in jan khat. Ahithei kit lou phat chun, hiche sopi Leitum Kholen, Haosapu in ahin, Haosapu Mangbem in ahin, akinailut, akidallut soh kei kit in, amahon jong chan gam khat na refugee tobang thil chu hi hijongle, hiche Khoken le Saheibung, Jangnunphai, adang sese adallut thei chan hin akidallut uvin. Amahon jong neh le chah hin jong ti hijongle, ngaito khomna chu anei uvin. Tuhin numei chapang, an neh nom tui don nom hijongle, an le tui a iboipi uva, an neh tui don nom mong a kaneh thei ahi jeh in ama chunga jong kakipah in. Ahin, an neh tui don a kipa thu a kisei vang hin mihem kiti hi akilungkim jou tapon. Pathen ihouna ho le Pathen ibutna ho hi Pathen in ichung uva hi, Kukite chunga hi ngailutna kisemphatna dinga ibol u ham, ahilouva ahile gaosapna mong mong hi Israel chate ana peh banga hi ipeh u ham ti chu la kahe tapon. Ahivang ivet na ahile atamjo hi gollhang chapang a dingin setna le thangtomna le phulah nomna ngen chan hi asoh tai. Igel a le chapang ho seh jong hitapon, mipa minu ho jong hi lunglenna le lungboina ngen akitoh phat hin, hinkho man vang hi anom tapon. Hiche nomlou ho hi ahithei ahile, nampi sunga kineppi um lamkai ho ahin, ho lhacha sunga kineppi um, pastor evangelist ho ahin, pan ilah cheh uva mipa minu hon jong, lunglenna lou ding le thasetna lou dinga hi, tha le jung isei khom theina diuva hi, keima ima he hih jong lang, ingaichatpi u hiche hi kilhon a chu kahin phondoh hintin. Ahi dehset in pastor hon taona in hapan in pang in geldoh uvin lang. Chule, nam sunga dinga kineppi um haosa upa lamkai changin jong ahithei ahile lunggel hi numei chapang suhling launa ho, lungling launa ho le lunghesohna ho hi suhlungmong ding le lhamon thei dingin kingaito pha cheh u hitin, Eima hina, eima lupna ho, eima boltheina ho hilouva, i Pathen uvin i engbol u ham, ahilouleh i thah kou kit u ham, thah sem dinga i gon u ham ti pa hi mimal cheh in jong geldoh utin, ahibehseh in kineppi um chang, lamkai ho chang, kingaina kinei ho chang ho hin, kan hin, hi nute pate ho chu, nunao chapang ho chung hin, hin thah sem uvin lang, ni lungmon sah uvin lang, ni lhamon uvin lang, kineppi thei um le kisonpi thei um hiuvin ti hi, lei Pathen tobanga na kingaitona chung uva kin jong, avel a lhasetna chungchanga kan phon nai chan chu tante. Ahile, Churachandpur lang hilou le Kangpokpi langa thuboina ho hi, amaho lam ho kiveng jouvin, ahile, lang sai a hi ipi ti na kiven uva, ipi ti hahsa, thil hahsa le thil hahsa hung lhung a ipi na thoh doh jou uvem, ahilou le na panpi, ahilou le na kinepna thei pen u ipi um am tutua? Hiche hi a district in jong apui. Chenna hi akisei vanga hi Churachandpur lampang ho, Churachandpur district akiti le, adih tah a chu isei a le, imi jouse hi kinotlutna thei ahi jengin. Ahinla ichenna u chu Churachandpur jong Manipur ahin, Kangpokpi jong Manipur ahin. Ahia chu hoilai, hoilai hijongle chenna mu umpoi ti dan ahi. Haosa hon gam asem sem nau ahi, chaga hon sim apah le sim kidel, jou apah le jou kidel ati bang uva hi, itoh theina mun chu hi kidel khan ahile, Kangpokpi le Churachandpur lampang po mi atam jeh a chu mihem in atam hi ahinpi ati banga chu, san akhun hi athipi in, mihem in ngal atam ahinpi, athipi in ahi ati vanga chu, mihem hin itam phat na le ihi kihinpi jou ahi. Hibanga chu Churachandpur le Kangpokpi khu hin kihuh jou uva, amaho le amaho kipeto thei uva, kisemto thei uva, kisei lam kigat jou dan khun aum uvin. Ahin hiche ho chu ana kigeldoh lou jeh a chu lai dunga cheng ho hin hiche alhanga hi ve na le akigol thei peh uva, Bishnupur, Kangchup, Leimakhong a pat na kho 10 lang um vanga hi, akho jong kinai chacha dan a kimu vanga hi, kilometer 1 chang chang in akhan. Ti ho ahi jeh hin, khat kho khat chu hetlou a boina soh teng le, khat hin dal vah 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 thei lou. Ahilou a le Kangchup lang, hiche Veitum a pat na hi Langsi kho Kangchup in apoh kit. Kho ken Langsi hi Veitum army hon apoh kit ahi jeh hin, army ho jong idei dei hin akou thei pouvin. Kholang sai a ho dinga hilang army ho kou a la lut thei pouvin. Hilang sai a ho dinga kholang ho kou jong la lut thei lou jeh hin amaho jong akah uva aboi kah u le, imelma ho chun chance alah jiuva hitia hi pan lalna kinei a, hilanga hi kiven lalna hi um mo jep ahi, hahsa jep ahi ti hi kasei doh nom ahi.